Su e zo pel palco, e in malora, noi i problemi li lasemo fora. E chi che ne vol ben, e chi che ne vol mal, noi ghe cantemo. Eviva! Eviva el nostro festival! Una matina de novembre, mia fia Franca la pasagiava per el giardin publico e soto una panchina la ga trovà un picio gatin che tremava per el fredo. Eciù! Chi te ga lasà qua, povero gatin? La lo ga carezado e la lo ga coverto con un toco del so capoto. Te ciamerò Martino. Perché Martino? Perché ti me ricordi un santo che ga aiutà un vecio, el ga desmezo del so capoto a un mendicante, cusì ti son ti, ti son bravo. No ti sa sgrafiar, no ti sa morsigar e no ti sa sofiar, no ti sa gnente. Sì, so qualcosa. Me ricordo che un vecio gato me ga dito: Ricordate che i cani xe i nostri nemici mortali. Andemo dala veterinaria, ti fazo una sponta e subito fazemo una bela pasegiada. Va ben, ma speta un atimo, devo concentrarme a odiar i cani. Proprio in quel momento riva un padron con un bel San Bernardo. Bravo el mio San Bernardo, tien un biscotin. Grazie, go el paron più bravo del mondo. Vien che andemo. Come fazo ora? Drizo tuto el pel, slungo la coda come che le sembri quele scartaze che se usava per lavar le botie. Martino, finisila! Martino! Ma cosa el vol de mi? Boh. Eco che riva un levier con la sua parona. Che bel levier, signora. Ma guarda che bel picio gatin. Martino, Martino. Sentite. Bel e educato, invece sto mio gatin no so cosa el ga. Andemo via che xe mejo. Cosa el vol de mi? Ma che ne so mi? Deso riva un bulldog con la sua parona. Ti Tien un biscotin. Grazie, Nico è el padron più beo del mondo. Vien che andemo a pasegiar. Guarda che bel bulldog che riva. Me racomando, sta bravo. Sì, sì, fate soto che te sgrafio. Martina, Martina. Adeso che imparo mi un poco de educazione a questo peloseto. Xe questo el modo de comportarse, picio? Un poco de rispeto, per favor. Su, su, brava la mia cagnolina, dai, lasalo. Cosa i ga con i cani? I cani xe gentili e cativi. So che ti son stufa, ma mi devo ascoltare el mio vecio gato. Me ga dito de stare a la larga dei cani. Però saria bel de no aver sta secatura de odiare i cani e poder eserghe amico. Eco che arriva un basoto con il suo paron. Non ti può, sei troppo basso. Ciapela, ciapela. El vol giogar con mi, el vol giogar con mi. El mio gato no el vol giogar, lo vol sgrafiar. Sta atento che ti posso morsicare perché ho i denti, ma non voglio farlo perché non sono cattivo come ti. Picio pala de pelo. Finalmente i xe arivadi dal veterinario. Oggi go tre pazienti, ma che bei gati, arrivo subito. Yupi, che bel! Finalmente semo arivadi dal veterinario, finalmente dai miei amici gati. Vado subito a presentarmi da quel bel gato soriano. Ciao! Ciao, che bel pel che ti ga! Ciao! Ma cosa ti vol, picio? Non ti vedi che dormo? Va via! Ah! Oh, povero mi, forse ero tropo fretoloso. Vado da quel bel gato nero. Ciao, che bel che ti son! Ma bruto antipatico, varda che te morsico la recia! Ah! Oh, povero mi! Forse prima coi cani ero tropo bono, per questo i me odia tuti. Vado da quela bela gata bianca, ela sicuro me sarà amica. Che bele unge che ti ga, che bele... Ma me ricordo anche ti, ma subito via di me, come ti permeti di infastidirmi? Ah! Miau! Via! Miau! Miau! Basta! Via! Cosa succede qua? Quel gato che disturba i nostri gati, scazzelo via! Basta! Signora Franca e gato Martino, vieni con me. Martino no ga fato gnente, el iera bravo, i altri gati lo ga disturbà. Lui pensava che i cani xe i suoi nemici, invece el contrario. Picio mio, questo succede anche con le persone, i se odia e fa la guera tra de lori, de quando xe mondo. Adeso go imparado che devo star a la larga dei mio simili e no del diverso.